et hästi tihket ja kiiret tempot ei ole. Suhteliselt ikkagi rahulikult läheb see asi, aga on seda väärt ja kellel see väegi mahti, siis minge vaatama. Sellega, et seal sellist hästi tihket ja kiiret tempot ei ole. Suhteliselt ikkagi rahulikult läheb see asi, aga on seda väärt ja kellel see väegi mahti, siis minge vaatama.